revanche, le cyclisme est sans surprise. Le triple vainqueur du Tour de France, Alberto Contador, nie les accusations de dopage qui pèsent désormais sur lui. Il se dit innocent et entend faire appel de la décision qui vise à le suspendre durant 1 an de toute compétition. Une affaire de plus qui concerne un ancien vainqueur du Tour. Mais chose plutôt étonnante, ce type d'information ne semble pas troubler plus que cela le public qui est toujours au rendez-vous. Décryptage à Rontanzit et Philippe Maire. Contador riposte. Suspendu 1 an après son contrôle positif, l'Espagnol a répété cet après-midi qu'il ne s'était jamais dopé. Il contre-attaque. Je vais faire appel. Je vais me battre jusqu'au bout et prouver à tout le monde mon innocence. Au crible du dopage, le palmarès du Tour de France fait peine à voir. 1996, Björn Ries, en jaune et dopé. 97, Ulrich, dopé. 98, Pantani, dopé. 1999-2005, victoire d'Armstrong soupçonnée de dopage. Une enquête fédérale est en cours. 2006, Landis, dopé. 2010, Contador, contrôlé positif. Pourtant, toujours plus de 15 millions de personnes au bord des routes du Tour. Et toujours plus de 4 millions de téléspectateurs. Peu importe les affaires, les passionnés répondent présents. Ils sont tous dopés plus ou moins, donc ils sont à égalité. Donc ce qui n'est pas juste, c'est s'il y en a un qui est dopé et pas les autres. Mais là, ça s'équilibre. Je donne rendez-vous à l'année prochaine. Dopé repenti, Richard Virenque se souvient de son retour triomphant. Le Tour est magique et le public est toujours là. Dès que je mettais le nez dehors, j'avais plein de tapes sympathiques qui étaient derrière moi. Les Français font preuve d'une grande mansuétude, peut-être trop d'ailleurs, à l'égard des coureurs cyclistes, parce qu'ils se rendent compte que c'est un sport surhumain. Donc ils acceptent peut-être plus facilement le dopage, sans parler de tricherie, que dans d'autres sports. En attendant, Alberto Contador est plus que jamais dans la tourmente, au triple vainqueur du Tour de France de prouver son innocence.